Jenis-jenis kapal dan asal-muasalnya. Medan, Budiono Siregar dengan kapal laut. Oke. Perkenalkan, Budiono Siregar. Cita-cita saya Sekdes, kepala desa. kapal laut. Kapal laut. Jawa Barat, Sangkuriang dengan Tangkuban Parahu. Luar negeri, Jack dengan kapal Titanic. Kalau di kota Solo, kapal apa ya yang sangat dibanggakan pada masa keemasan Keraton Kasunanan? Ada yang tahu?